asula tänaval avatakse 30. aprillil perepesa, mis on soe ja sõbralik ning avatud kõigile lastega peredele, alates lapseootusest kuni lapse koolimineku eani. Kuidas ööelu turvalisemaks muuta? Eks kõigepealt tuleb harida eeskätt neid, kes eelistavad ööelu päevaelule, et oleks selge, kust jookseb õhuke piir flirti ja ahistamise vahel. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Tallinnas Asula tänaval avatakse aprilli lõpus esimene perepesa. See on paik, kus lapsevanematel on võimalus saada asjatundliku nõu, osaleda koolitustel, et olla teadlik oma lapse arengulistest vajadustest, juba alates lapse sünnist. Lisaks perepesa toetab ka suhteid vanemate ja laste vahel, aidates kasvada teadlikumaks lapsevanemaks ning hoolivamaks partneriks. Perepesad loodi aastal 2019. Üle Eesti on perepesasid kokku 5 Viljandis, Tartus, Türil, Elvas ja Põltsamaal. Nüüd liitub perepesade võrgustikuga ka Tallinn. Pikk plaan näeb ette, et Tallinnas võiks igas linnaosas olla oma perepesa. Pered ongi sellised, nagu nad on, nad tulevad siia ja nad saavad siin sellist abi, mis neil vaja on seoses nende lastega. Küsimusi on seinas seina erinevatel teemadel ja perede jaoks on vaja sellist turvalist kohta, kus nad saavad nõu, kus nad saavad mõnusalt koos aega veeta ja ma arvan, see on väga hea suund. Perepesa oodatakse eelkõige lapsevanemaid, kellel puudub tugivõrgustik. Aga muidugi on teretulnud kõik pered. Perepesa teenused on tasuta. Meil hakkavad toimuma regulaarsed mänguhommikud, meil on mängutoa juhendaja, lisaks on meil psühholoog, kelle juurde saab minna vastuvõtule ja me oleme siin kõik kolmekesi igapäevaselt olemas, et kõik sellised vanema küsimused me proovime siis vastata, et tihti peale ei olegi vaja sellist kindlat vastust millelegi, vaid just see on oluline, et pered saavad siia tulla, me saavad oma vahel kogemusi jagada ja tihti peale aitabki just see, et lihtsalt kui sa saad enda sugustega rääkida, et siis juba mured lahenevad iseenesest. Ja meie mängutuba jääb meie südameks, sinna ümber me hakkame punuma selliseid erinevaid vestusringe, koolitussarju, alates BBM-de vestusringidest, kuni baby joogani, papside klubi, et teenuseid veel tuleb erinevaid ja väga mitmekülgseid, aga just see, et oleks mõeldud selleks, et peresid toetada sellel imelisel teekonnal. Millega muuta ööelu turvalisemaks ja kuidas üldse võiks turvaline ööelu välja näha? Täna kõneldi sellest seminaril, kuidas toimib ööelu. Etteruttavalt võib öelda, et Tallinn on turvaline linn. Seminaril, kuidas korraldada ööelu, arutleti ka Tallinna ööelu turvalisuse teemal. Politsei esindaja sõnul on siin kohal näha liikumist paremuse suunas. Päris niimoodi suures plaanis saab öelda, et on pole pilt natuke parem, kui ta oli näiteks ennem koronaaega. Muidugi on meil väljakutseid mõttes ja väljakutseid ka töö mõttes. Väljakutseid tuleb aga stabiilselt ning eks ikka piirkondades, kus ööelu käib. Tallinnas siis enne kõike vanalinna piirkond, nii-öelda Bermuda kolmnurk ning mis seal salata ka Telliskivi kvartal. Kõige rohkem saab politsei väljakutsed, mis on siis seotud joobes inimestega. Nendega seonduvate probleemidega, lärm, häirimine, kaklused, sellised väljakutsed on peamised. Et neid ikka on jätkuvalt? Neid ikka on jätkuvalt ja eks kõige sellisemad kiiremad ajad on nädala lõpud. Võtme sõna, kuidas muuta ööelu turvalisemaks on koostöö korrakaitsete ja pidude korraldajatega. Samuti saab palju ära teha omavalitsus ise. Siin kohal on Tallinna linn koos Sotsiaalkindlustusametiga alustanud seksuaalse ahistamise vastast teavituskampaaniat. Sest tehtud küsitlustes selgus, et Eesti ööelus on 73% naistest ja 32% meestest kogenud seksuaalset ahistamist. Võrreldes võib-olla mingite teiste riikidega Eestis me tegelikult näeme palju ka seda, et inimesed üldse ei tajugi, mis on need piirid nii kellegi teise või ise enda jaoks, et mis on lubatud tegevus ja mis ei ole lubatud tegevus, mis on ahistamise ja flirtimise piir, et oluline on nendest asjadest rääkida, et tekiks ka ühiskondlik mõistmine ja arusaam.
Tegelikult on aga mõlemad rääkijad ühel nõul, et Tallinn on turvaline ööelulinn, kus lihtsalt omad murekohad, mis on kindlasti ka lahendatavad. Lähituleviku fookuses saab olema ka korgijooki teema. Arstide liidu aastakonverents tõstatas taas küsimuse puuduvate arstide kohta ja lisaks koormus välja veelgi muresid, millega arstid igapäevaselt silmitsi seisavad. Millised on lahendused? Kas valitsus teeb selleks kõik? Asjatundjad räägivad suu puhtaks. Eesti arstide päevadele kogunes üle 500 arsti üle kogu Eesti. Kahepäevane koolitamine algas avaliku vestlussessiooniga, mitu nahka saab võtta arstilt, ehk teemaks tööjõu puudus ja tervishoiu korralduse muudatused. Paneeli käigus ja järel koorus välja aga veelgi probleeme, mis lisaks arstide puudusele tervishoiu valdkonda valusalt puudutavad. Eesti arstide muredest kõige olulisem on rõhuda praegusel ajal ikkagi töökultuuril üleüldiselt. Selles suhtes meil on, töö on raske, see ei hakka muutuma aja jooksul. Küll saab muutuda see, kuidas me seda tööd teeme ja kuidas me see juures üksteisesse suhtume. See on ka see põhjus, miks mina enam igapäevasel arstina ei tööta. Mõnul oli küll normaalne töökeskkond, aga ma ei näinud sellel sellisel kujul perspektiivi. Ma olen ammugi pensionil, aga ma ei saa ära minna. Mina naljatades vahel ütlen, et meil on välja õpetatud vasakukõrvaarstid, kes vaatavad väga kitsalt oma eriala, aga et see inimlik vaade kaob ära, aga seal on küll objektiivsed põhjused, eks ju aega on vähe ja kõike on vähe. Eesti Arstide Liidu presidendi Neeme Tõnissoni sõnul oodatakse riigi poolt suuremat kaasarääkimise võimalust ja kõige olulisem on leida lahendused, kuidas tagada personali motiveeritus, et nad sooviksid arstina töötada ja seda just siin, Eestis. Tõesti, see on selline läbiv mure, et millal ja millises mahus nad kaasa saavad rääkida. Pingutame, et see kaasamine toimuks võimalikult vara ja tervishoius tõesti suurim probleem on tööjõupuudus. See, et meil napib õdesid, perearste, psühhiaatreid. Terviseministri sõnul üksnes töökultuuri parandamine seda puudust ei eemalda. Küll aga on kavas konkreetsed sammud tööhõive murede leevendamiseks. Kui prognoosimudelit vaadata, siis isegi kui nüüd tervishoiust ükski arst ei lahku, puudu on ikkagi. No näiteks uuendame ka õendusmäärust, laiendame õdede retseptiõigust, et meil oleks laiem meeskond inimesi, kes tervise murekorral aitab ja toetab. See ei pea igakord olema arst, vaid temal on abis teise ettevalmistusega spetsialistid, et võimaldaks sellist koormuse jagamist. Ma näen, et need töötajad, kes meil peale kasvavad, on entusiastlikud, nad on, näevad nagu paremat tulevikku ja nad on valmis töötama selle nimel. Ma näen, et pingutatakse ja see on see, mis kõige olulisem on praegu. On öeldud, et ükski meelelahutus pole nii odav kui lugemine ega ükski nauding nii püsiv. Täna tutvustati Tallinnas uusi noorkirjanike, kes kutsuvad lugejaid oma raamatulehtedele meelt lahutama. Noortekirjanduse päeva puhul said täna Tallinna keskraamatukogus kokku noored lugemissõbrad ja noorkirjanikud. Toimus avalik arutelusessioon eesti- ja inglisekeelse kirjanduse üle ja tutvustati noortekirjanike teoseid. Noored lugemissõbrad ise tunnevad, et lugemine on populaarsust kogumas, kuigi mõnevõrra uuel kujul. Ma arvan, et see on nagu paremaks muutunud, et varem ikkagi nagu noriti neid, kes lugehaid, et tavad, nemad on mingid nohkarid siis, aga et nüüd on rohkem populaarsemaks see muutunud sotsiaalmeedias ja siis noortele jõub rohkem neid soovitusi ja siis, et tundub, et toodaid see huvitav, võiks ka proovida. Kooliga on nii kiire, aga tahaks lugeda rohkem. Varasemalt ma lugesin ikka üks raamat nädalas. Lugemine ongi selline ränne, et üks kuus läheb näiteks 20 raamatut, teine kuus läheb kaks, et see väga täielikult oleneb. Minule tundub küll, et noored loevad. Proovime siis ka ingliskeelset kirjandust tellida. Ikkagi päris palju tellime. Keskraamatukogu kutsub noori lugema, küll aga tutvustab ka võimalusi, kuidas ise kirjanikuks saada. Noorte kirjanduse päeval jagas oma kogemusi Robert Kurvits, raamatu Püha ja õudne lõhna autor, millest valmis videomäng Disco Elysium. Lugemine noorte jaoks ei ole ainult kohustuslik kirjandus, vaid elu nägemata osade avastamine. Teist maailma avastada sa saad elada mitu elu lihtsalt sellega, et sa loed raamatut. Ma saan kogeda nii palju lahedaid asju katsetada ja võib-olla sul hakkab see asi meeldima ning sa siis tulevikus tahad ka seda teha. Kadrioru kunstimuuseumis on jõudnud eriline näitus Hispaania maastikumaalidest. Esindatud on Hispaania maalikunsti tipud, keda Eestis veel vähe tuntakse. Kirsikstordil on Picasso tööd.
19. sajandi lõpu ja 20. sajandi alguse Hispaania maastikumaali parimad teosed jõudsid Eestisse erinevatest Hispaania era- ja muuseumikogudest tänu suurtele läbirääkimistele ja headele kontaktidele. Kadrioru kunstimuuseumi näitusel on esindatud Hispaania modernistliku kunsti säravaimad nimed. This is an exhibition with not only great names, but great masterpieces. Spanish museums really helped and loaned some of their best things. The fact that we are putting together in an exhibition Mariano Fortuny, which was probably the most renowned artist of Spanish Romanticism, Joaquín Sorolla for the first time in Estonia, and some of his paintings here shown for the first time to the public. Ja muidugi Picasso, kellelt on näitusel varasema perioodi looming. Tööd ei ole küll mõõdult suured, kuid tähelepanuväärne on fakt, et teadolevalt ei ole Picasso maale varasemalt Eestisse jõudnud. Picassost muidugi me oleksime tahtsime Barcelona perioodi mõne suure ilusa maali, aga muidugi ka nende toomine on seotud, no esiteks oli eelmine aasta oli Picasso juubile aasta ja teosed rändasid väga palju ja muuseum ütles, et nad peavad puhkama ja teiseks on nende suurte tööd kindlustusväärtused sellised, mis tähendab, et neid tuleb eraldi autoga viia, mis suurendab näituse eelarv kaks korda. Näitus Hispaania Blanca y Negra jääb Kadrioru kunstimuuseumis avatuks augusti lõpuni. Millise Eesti puuliigiga on tegu? Teda iseloomustab jäme tüvi, igikestev eluiga, kuid meie kliima on tema jaoks pisut karm ja seega lehte läheb ta tavaliselt kõige hiljem. Ning muide, selle puu viljadest tehakse ka kohvi. Tegu on hariliku tammepuuga, millest lähemalt sai sel nädalal kuulda Tallinna botaanikaias. Harilik tammepuu, mille lehed on kujutatud nii Eesti riigi vapil, vabaduse aumärgil kui ka kaitseväe auastmetel, on meil tuntud kui tugevuse jõu ja pika eluea sümbol. Tamm on tänavu ka aastapuu ning selle metsapuu liigi omapärale pühenduti sel nädalal Tallinna botaanikaias. Kui me mõtleme mõnele vanale tammele, siis sageli mitu põlvkonda sellest perest mäletab seda tamme, et see oli juba vanaisa ajal, isa ajal ja kauges-kauges minevikus. Tamm mäletab inimpõlvi kümnetes, kui mitte sadades kordades. Kõige vanem ja jämedam puu Eestis, mida kujutati ka 10 kroonise peal, on 700-aastane Tamme-Lauri tamm Antsla vallas. Tallinnas asub kõige vanem tamm Kopli liinide ligiduses ning selle vanuseks on arvatud 400 aastat. Kopli kandis oli kuskil 100 aastat tagasi tervelt tamme mets lausa. Väga, väga võimsad tammed, nad kasvasid üsna hõredalt, aga nad olid väga suured ja võimsad. Ja siis nad jäid jalgu linnale, need raiuti aegalt ära, aga paar puud on alles. Vanarahva tarkus ütleb, et tammetõru koore leotis aitab hästi kõhu hädade vastu. Ning tänapäeval röstitakse tamme tõrudest ka kohvi. Kas te ise olete ka tamme tõru kohvi joonud? Jaa, seda ma tegin eile hommikul viimati. Ja kuidas see maitseb? Nagu kohvi, aga ilma kohviinita. Praegu on tamme puud aga veel raagus ning lehte lähevad Eesti kliimas nad hiljem kui teised puuliigid. Tavaliselt maikuu lõpus ja juunikuus. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi kohaselt on lähipäevil oodata vihmasajust ilma. Vaatame üle Tallinna ilmateate. Laupäeval on pilvine ilm. Õhtupoole võib sadada ka vähest vihma. Puhub edela ja lääne tuul 2-6 meetrit sekundis. Sooja on 6-12 kraadi. Pühapäeval on pilves ja vihmane ilm. Tuul puhub edelast ja läänest 3-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 5-8 kraadi. Esmaspäeval on pilves ja vihmane ilm. Õhtupoole vihm lakkab. Tuul puhub loodest ja läänest 5-6 meetrit sekundis. Sooja on 3-6 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!